Boš daljši vrat, a boš prej videla. Kako? Trpi polni, a ker si tako pogumen. A jaz ne grem? A res? Moram jaz? No prav, grem pa jaz pogledati, kdo zdaj prihaja. A res moram jaz? Polo brkala. Super! Pa malo zagoniš, ne? Opa, gremo! V nebo! Dajme en aplavz za Ulo! Darovnica Maša! Hitro pokaži, kako je tvoja metla hitra. Hitro jo zakurvaj. Evo, s kjero nogo boš ti to naredila? Tak! En aplavz za... Pa ostanem dol. Ja, čarovnica ti ima rogove. O! Maleficent! Bravo, kako ti je ime? Ja, zdaj pa se hitro še zaderi, da vsi slišimo, kako se dere. Robin, Vita, Mija, Saga, pa Tina pa Urška. Tako da imena imajo luškana, tako da se jih ne bojimo več tako vest, ne? Dajmo en aplavz za tole našo čarovniško družino, lepo prosim.